가전이 다쿠로 파리증 तिनी 완속이 나이라이나이 살기사 세강 Adc Chongmari 파이탕카 증 조토노 탄차니 마리오 지니 부바그라노 Kwbang Bahai Khe horka phiaba orotai kaisa जों nugo Nota o 7327 बुथ कलाई माने अब किसानी को गया अब बाहाय खे इंखना अब तुइसे आं तिनी निरक बाय किसा वान संगनाने नै चंगमानी ताकलाइनि चंगमारी ओ 7327 बुथ सिरिं सिरिं काइसा बररनि खादुमं फुनुमा हाय उनखा मजतै 8 लाख सोखाय बुथ sak sakni hamjakma sak sakni muchungma ak batailai nei rokno buth rlai thaniwo जों नुखा 7327 बुथ abo Nota o kalaimani abo khoroksa batainai no fanose borok chajagya hamjagya eba khe poito chaimanliya hanmani kok hayadiba phiaba orobisingbo जों एभारेज खायनाय के 28 खान केंद्र हो एडीसी ने 28 खान केंद्र हो एभारेज खायनाय खांके 250 नि गोबां बुथ कायसा कायसा केंद्र हो नोटा को कलाई खा जतनी गोबां कलाई खा 547 बुथ अब सिलाचरी मनोबंकुलो Nota o kalayo balai ke wana mako deyu kaisa wana mako hongkangke bubagra baza thani bo takarjola jompujala o 233 khan buth Nota o kalayo Nota hanmani tamba Nota hanmanke je batai nei rok no a batai nei rok ke bono fan ang खा फुरजागिया आं जाजागिया आं हामजागिया हाममान ककसे है दिबा आरो जागासे कलाइखा Aswk Kwbang बुथ ताकलायो कलायो तामनि बागे अमो हायें खना तामनि कारणे अमो हायें खना पादे जों कारण रुतुगुइ नायलायो नमदि करौइ फानो आबर जाखाना हाय हिंबा Korowile Aswk Kwbang Bahai Khe klaino wansong naile takuro Korowile 7327 buth Bahai Khe klaino keba nugya sia bura rok buri rok phanara khana haingle Aswk 7327 buth le Bahai Khe khana anke hono abo boro rok siui saimanai no siring siring borok ni khadoma abut ni bisingtei funukha aba soi ani wansukma tele ngjago nirok tamu wansuk tamni bagi hayen khana ani wansukma ongke number 1 70 71 bisiromojeng buth remang जों फाइलायखा phiaba tipra sarok जों tamu mankha tamu hamkhrai nukha dini kwbangma jaga jaga जों kami amchoye beraye naikha ke जों nugo lama kari
ani sak ani sak ni kami ono jeng lama ni obasta belai na ham omai kwbang ma jaga lama kwrwi lama sogya tui manya tui kaham manungya nok huk rang puisa aboni tole sawise sana se kokrika tini election ni jarao hongke jefano parting tung jefano tungrung bodolung tung tini khasik layo tini election phainok jarao hongke khasik layo chini patio phaidi budredi apply khaidi hai renai lama renai current renai nok renai kwbang ma gosimung chung nugo kwbang ma hamari hamkrai samung chung buku khnao tini election ni jarao ke hamkrai ni khorang mangse nok baro koplong ui thango pheba election pai khanke bebang no paijak ni thango omo waisaya waniya jeng haikhamang na jeng nugui phaikha abono but ranano mecher jakhana abono borok siring tini boroni but ni bisingtei khadumung phunuk khana ne ang machongo nutawaru ta kaisa karon hongkha ke number 2 hongkha ke ang machongo chini dofa no tuimang no je kuno political party achai bo dofa ni hamkrai dofa no mathang nai no achai lai jung taklai bo nokha dofa no tui dofa thancha mang lai sinai thanchang yang ke jeng mathang jagi manlia jeng yogui manlia jeng thancha mang sinai thancha halai chini bubagrani iding mangbai bubagrani khorang bai phailai kha thancha bo tini thancha tining khangke khana sone ne thancha kri kha tini chili lupanok lai kha tini thanchang lai kha khana kak lai kha tini thancha ni bisingo no khoroksa no seja lai kha khoroksa na hanya cha lai kha tini thancha hanglai bat budo batai le pheba thancha ni bisingo no kene batai le tung lai kha omo chung kha sabon ro nai thancha sing kang ke pheba kene si basa jang ke thancha bahai ke ka lukurak wana jakha palmaya angkha pheba je manma jorate borok khoroksa no seja lai khoroksa na lai na khasik lai mang tongkha lukurok he palmaya malang chalai tonglai ka angse kubui boroni dol ke tatal angse kaham boron tai khoroksa dol ke hamliya umai salai mang tongkha thanchani bisingo bo mahai ke nukjakha haike lukurok palmaya sabono ba poito chasinai leader ni bisingo bo boroni kokbai samung mililai lia phelai manukha tini kok sao porsa khana taika porsa sao omono lukurok palma jaya chini dofa thancha se no poroi nukjak mani buknu baksa bororo omono no tini khatong thogya baksa boro haikeno palmaya ungjak baikha haikeno notawo bo but klaikha omo unkhana omo ani khakamana nirani khakamung ba bahai tamo notawo taklayo tamni aswk but klaikhana omo nirani khakamung ba bahai kisa man khan ke comment box o thangi sugi kisa
ano janok balai khe hambai nirok jora kolok marumui ang bai tongmani bagai jotono hambai.